Hola amigos de Yubi Dental, soy la doctora Alexa y el día de hoy les voy a hablar acerca de las guardas dentales y por qué es tan importante que cuando tu odontólogo te la recete, la uses. ¡Comenzamos! Y bueno amigos, ¿qué es el bruxismo? Bueno, el bruxismo es el acto compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ninguna función. Y bueno, el 80% de la población lo presenta en algún momento de su vida. La causa principal de este es el estrés o alguna otra mala función de la articulación, pero eso lo determinamos en el consultorio dental. También puede producir dolor en articulación y músculos, así como dolor de cabeza y oídos. También puede producir algún ruido o chasquido. El bruxismo se puede presentar de día o de noche, siendo el bruxismo nocturno el más peligroso porque no lo notas. Nosotros en el consultorio vemos el desgaste y es cuando te recetamos el uso de la guarda dental. Es muy importante que seas constante con el uso para evitar el desgaste, las fracturas, el dolor que te comentaba, porque va a proteger cualquier restauración y va a proteger sobre todo tus dientes. Y bueno amigos, recuerden que si ustedes presentan alguno de los síntomas mencionados, pueden visitarnos. Aquí siempre los haremos sonreír. Regálenme un like, compartan el video. Bye. También puede producir dolor. Y bueno amigos de Yubi Dental, si ustedes presentan alguno de los síntomas que antes mencioné,